ekki vandamál. Sigurbjörn, ég ætla bara að byrja að óska þér til hamingju með frábært nafn alltaf. Þakka þér fyrir það, manni. Herðu, þú, hvað, kemur á norðan? Þú voru Ólafsfirði? Já, ég býi Ólafsfirði, ég er búin að búa þar síðan rétt eftir aldamótin. Þannig að ég er búin að vera þar bara. Já, en hvaðan ertu? Ég er Akureyringur uppalega. Þú ert Akureyringur? Bjó það til rúmlega tíðtugs eða 20 ára aldur. Þannig að þá fyrir ég suður og síðan kem ég á norður þarna kringum 30. Já, þannig að þú byrjar að slá golfbolta á Akureyri, væntanlega. Já, Akureyri, 8-9 ára gamall held ég. Og hvað, þú ert að keppa í Íslandsmóti, þannig að þú hlýtur eitthvað að geta í sportinu. Já, ég er að móast í þessu og nota svona eiginlega alla minn frítíma, ég er að æfa mig og svo liðs. Já, hvenær ertu komin vel upp á lagið með golfi, hvað ertu gamall? Ég veit það ekki, 10 ára gamall kannski, þá var ég svona, já, nokkuð, bara allt í lagi og ég var aldrei góð sem krakki samt, ég nefndi ekki að æfa, en og svo hætti ég golfinu þannig að 19 ára eitthvað slíkt, 19-20 ára, fór sjóinn og svo leis, okay. Kom hann að 10 ára pása. Okay. Síðan þegar ég byrjaði bara aftur, þá hafði ég alveg rosalega náhuga bara að vera að æfa og æfa og æfa. Og var það kannski þessi þroski kominn yfir þig? Já, ég komst aldrei nefnilega neðar heldur 6 í fórgjöf þegar ég var sérst krakki, það því bara ég nefnti bara ekki að æfa. En svo bara allt í hennu kemur og... Já, svo bara byrjaði ég aftur og þá bara æfa og bara hard work. Okay. Þá gekk þetta. Og hvað ertu búin að taka þátt í mörgum Íslandsmótum? Ég held nánast frá 2003-04, þá byrjaði ég. Og bara á hverju ári síðan? Já, nánast á hverju ári, kannski 1-2 ár sem ég misti út af meiðslum eða eitthvað að vinnu. Og í hvaða fólki ertu? Núna, já. Ég er í plus 1,6, helví til látt, finnst mér. En þetta er alltaf einn hringur sem er svona velundi pari. Já. Og svona, já. Og hvað, og þú ert að standa þig bara nokkuð vel og menna að ferja í gegnum niður, skur, þú ert hérna að loka degi. Já, menna, var það samkvæmt mæntingum eða? Já, ég sagði bara, ég ætla að vera í topp 10, sko, fyrst. Já. Ef þú ert að hugsa um eitthvað, ég ætla markmið þér að ná köttinu, þá er það bara línan, sko, sem þú ert að kljóst við og þú það vilt, er bara fyrst setja markið herra. Þú voru að setja markið herra, sko. Ok. Það er bara þannig. Já. En hérna, mér fannst ég bara eiga mjög gott mót, hérna, ég spilaði tvo yfir og parinn í gær, síðan þeir kem að búi með 11 í dag, þá var ég á parinn og verið bara, þetta lítur vel út, svona. Já. Þá kom Bergvíkin og flengdi mann, ég tók eina aftur þar. En ég held ég enda á 77-78 í dag, þannig að snjókallinn er aldrei skemmtilegu félagi í golfið það. Nei, heilt yfir er þetta bara fínt og flott að ná niðurskurinn, þessi strákarinn, þetta er ekki smá góður í þessu pjakka. Nei, þetta er rosalega góður. Svaðalega góður, sko. En þú ert ekki svo eini sem að fjast á baukinn í Bergvíkin, Íslandsmeistarinn sjálfur setti 2 bolta, held ég. Já, það var svoleiðis sem er, sko. Það var þannig að þið líka? Já. Og hvað veldur, þú veist, er vindurinn á móti? Já, hlýðar mót, sko. Já. Og maður er bara alltaf að spila þetta svona nokkuð vinstra megin, en síðan bara er vindurinn að taka. Tekur vindurinn bara hérna? Já, og þú gerir einhver smá mistök í sveiflunni, skilur það, bara á hann farin. Já. Já, þannig er það bara, en hvað, náðu þér á strik eftir það? Ég tók síðan eitt fugl og svo endaði restina þarna og var ég bara svona bara var eins og vonsveikinn og hættur að búinn að bara tók bóki hérna 16, 17, 18. Já. Þannig að, En yfir höfum bara sáttur mótið? Já, þanniglega, já, mér langaði að gera vild dag, sko, já. Að spila kringu parið, sko. Já, en það eru erfiðar aðstæður dag, þessi myndur, eða ekki? Já, en ég, þetta var bara að gekk vel, sko, framan á og þetta leit bara vel út, en svona er þetta bara. Hvað með, ég meina framhaldi, áttu vonuðu mætin næstu orðin bara? Já, ég er einnig, meðan ég hef gaman aðeins og... Og með þú veist með forgjöfinu svona lága. Já. Næsta dagskrá hjá okkur er náttúrulega bara eldri kylungalandslið og við erum að fara á Evrópumóti í byrjun september í Búlgaríu. Ok. Það er svona ákveðin gulrót fyrir það, þetta er svona nýtt tímabil eftir 50, þá að kemur nýtt kemst tímabil. Já, maður getur ekkert verið að berjast við þess að gutta þarna endalaust, þannig að það er bara, nú eru ný markmið, sko. Mm-hmm. Þannig að það er bara, og það er, Evrópa er fulla af, sko, þessum kylungum sem eru drullu góðir og eru 50 ára eldri, sko. Já. Þannig að þetta er bara gaman. En segir mér, munurinn kannski fyrir því að spila hérna á, semst á tvíkvítum tegum í dag, finnur við mikið mun á því eða á gulu? Nei, ekkit rosalega, ég er nefnilega að geta alveg krist dræfin ennþá og svona, ég er ekkit styttir eins og strákar þannig lagað. Ok. Þannig að ég er alveg, ég get alveg slegið á þakkarlega langt, þannig að ég veldur mér ekki neinum vandræðum þannig lagað. Og þú ert loggaður það ekki? Ég er lögreglumaður. Lögreglumaður.
Og er ekki einhver landslið í því og eitthvað líka? Jú, jú. Það er vissu bara fjárar á fresti, en ég er svona meira fókus á þetta leg. Já. Leg 50 ára aldrei. Einmitt, einmitt. Það er bara mjög skemmtilegu fjölskapur og það er alltaf að vera fleiri og fleiri sem er að taka þátt þar, sko. Já. Gamlir Íslandsmeistar og það er komin hörku keppni þar, sko. Einmitt. Þannig að þú ert bara sáttur við þessa daga, gaman að taka þátt í Íslandsmóti. Þetta er bara mjög flott og frábæra aðstæður hérna og flottu völlur og sumir að kvartandi verið að grínum sér kannski aðeins og hæg en ok, jú, þau voru kannski pínu hæg en völlurinn er toppstandi, sko, gekk ég að spila þeim, það er bara alltaf frábært að koma á mörun. Og ertu sammála? Ég held að sé ekki einn einasti sem ég er hitt sem er ekki sammála þessari breytingu á vellinum og holuröðum. Mér finnst og bara eins og spennandi að fá þetta inn, berggöngin og þessar og fjóruð, gömlu fjóruðu hóluna 13. inn og það er allt drullu erfið á hólu, sko. Já. Og svo síðan er lokakafli, hann gefur fullt af möguleikur. Já, það er væntanlega munatóll að taka eins og þessu rómuðu berggöng að vera orðin vel heitur það ekki, það hlýtur bara skipta máli. Það gerir það. Og hvað, nú ertu að fara norður, hvað, kerandi eða fljúandi? Já, nei, ég bara keri. Keri bara. Það eru frábært, takk hérlega fyrir spjallið. Já, bara mesta mál. Takk.